been feeling good vibes. Wanna make a difference in this life. I don't wanna just talk, talk, talk. Let's take it for a walk, walk. Wanna make a difference in this life. Hopi di boso ta kere ku e kuestion di energia maskulino, energia femenino ta drai totalmente tokante di sekso. Awel, bo ta hopi robes. Awe nos ta ban papia over di feminine ku masculine energy. Den filosofia chines nan ta yam'ele yin and yang. Mi tin sigur ku hopi hende lo a yega tende di yin and yang, pero nunka por a pensa ku e dos kosnan aki ta relatá na otro, es desir, e energia femenino i energia maskulino. Bon bini un bia mas serka nos. Awe nos ta bai toka e tema ku ya kaba ba tende kaba mesora, nos a habri mesora kuné over di e energia, e dos energianan sikológiko ku ta energia femenino ku hopi bia nos ku ta hende muhé tine mas tantu i e hende hòmber hopi bia ta demostrá e energia maskulino. Pero nos tur tin tur dos den nos. E hende muhé tin ora nos ta mustra nos kapasidatnan ku ta kom over den e energy ku ta mas maskulino, mas di akshon. Anto e hende hòmber tambe tin e abilidatnan aki tin ora di e partinan di mas emoshon, etsetera, etsetera ku ta Bo sa forma parti di e parti di femeni, energia femenino. Damas, kon ta? Bon, Sugeira. Nos ta ready? Nos ta contento di ta ei bek. Despues di manera, e ta parse bini un vakansi, pero no vakansi. No. Nos a tuma un tiki tempu ei pa por aregla algun kos ei. Pero nos ta ei bek, anto mesora nos ta ei bek den reset ku un topiko hopi atractivo atrobe. Pasobra e parti di energia aki ta un parti ultimamente ku ta bini hopi dilanti. Nan ta papia hopi den mi a bisa komo hende muhé pa bo ta den bo feminine energy, por ehèmpel. Ke men pa bo komo hende muhé manera bo a bisa hoy normalmente nos ta den nos feminine energy, pero bo ta ripará ku ultimamente hopi hende muhé ku ta eksitoso den trabou Ta indiká anto ku nan ta haña difísil, anto tin hende hòmber tambe ta bisa ku nan ta haña difísil pa por aserká e tipo di hende muhénan aki komo ku nan masculine energy, e energy mas e energia maskulino ta dominá un tiki mas tantu serka e hende muhé ku ta ban bisa profeshonal. Si bo puntra ami, mi ta kere nos ta papia di, ora papia di energia femenino i maskulino aki, bo ta papia di e karakteristikanan eigenlijk ku ku tempu nos a hinka den kiko ta nifiká pa ta un hende hòmber i kiko ta nifiká pa ta un hende muhé. E ròlnan aki ku nos a asigná na tantu e hende muhé komo e hende hòmber, anto for di e ròlnan ei, Histórikamente, pero tambe biológikamente mirá, so hende muhé ta esun ku ta haña yu kisas pa ku e parti ei tin un laso muchu mas emoshonal etsetera, ta karga yu, ke men ta krea sierto kosnan ku ta ku ta hopi femenino, pero bo tin un momento dado, anto nos no por kere sin menshoné histórikamente hende muhé a disidí ku hey nos tambe ke forma parti, ya mi sa ku ta disidí asina ku nos tabata ke, pero Mundu a a evolushoná di tal forma ku e hende muhé a hañ'ele ta Evolushoná. asumí responsabilidatnan maskulino, ku mi ta kere sin duda algun tabata tin tambe efekto yori riba kon e hende muhé ta presentá su mes i kon e ta karga su mes. Pasobra si bo ta kargando responsabilidatnan maskulino, mi ta kere sin ku bo por yuda mes, e tin un impakto somehow riba kon bo ta show up tambe komo hende muhé. Korekto, mi tambe ta kere e parti ei, anto por ehèmpel awoki nos ta bisa e parti di soft life ta bin tambe hopi dilanti, anto bo ta ripará ku e hende muhénan ke pa e tin un sierto tipo di komportashon, pero ya bo por bai hopi banda den dje tambe, e pregunta ta bini den mi dilanti na ki momento bo ta komo hende muhé bo ta bai kai mas den e energia femenino aki. Pasobra si bo mira awor aki pa loke ta trata e konstelashon di famia, bo ta ripará ku den hopi kas, por ehèmpel na Kòrsou mes akinan, bo ta ripará ku den hopi kas ta e hende muhé ta esun ku ta na kabes, anto te tin ku kuida yu, te tin ku paga hipotek, e tin ku paga su mes outo, ma en un dado momento bo tin ku proveé. Anto proveé de fakto ta algu di hende hòmber. Bo komprondé? Dus n'e momentu ei bo ta bai ripará ku si bo tin asina tantu hende muhé tumando e ròlnan di hòmber den nos sosiedat, ta kon e ora ei bo ta Verwacht di un hende muhé pa e tòg ta den e energia, pasobra nan ta bisa bo, si bo sali for di balansa tambe, anto bo no ta den balansa komo hende muhé, bo energia maskulino ta asina mas dominante riba bo, tambe bo ta fei balansa. Sí, Ami ke bai balansa hasta ta e na e hecho palabra. tambe ku ora bo papia di e hende muhé ku ta bira mas maskulino, mi ke mi ke papia dje efekto ku tin riba hende hòmber tambe, pasobra sin duda alguno si bo ta deal ku un hende muhé ku ta provee kisas señor hasta mas ku bo, kiko ta hasi de facto tambe ku bo energia maskulino, ke men di ki forma e ta e ta afektá tambe komo hende hòmber, komo ta show up den e relashon ei, ke men si bo puntra ami e balansa ei min sa ku nos por hala un liña style pretu ku blanku ei bisa wèl ta esaki ta energia òf ta esaki ta bida òf ta esaki ta e e e balansa ku nos mester ta buskando. Bon por hala un liña, pero e balansa ta importante si, pasobra si nos ban wak di relashon hopi bia E hende muhé ku a kustumá di tin e liderazgo por ta na trabou. Ora bo yega kas, ongeacht por ta ku ta bo ta esun, ban bisa si bo ta den un kas komo hende muhé por ta ta bo ta esun por ta ku ta gana mas, na modo di papia ta kos ku ta pasa awor aki tambe den famianan. Kon bo ta switch ora bo yega kas? Pasobra e hende hòmber ei mester si di sinti si den su ròl, su energia maskulino Ongeacht di tur e rolnan ku hende muhé ta ta karga awor aki, bo mester por sueche sí. Ken di ku Pero mi ta sueche kere. koida ne? Ami Ah, di bo tin ku puntra bo. sueche. Ta No, p'esei ami, ami ta, ami p'esei, ta, ami ta p'esei kere ku e no. kombersashon. No ta di Sí, akuerdo. sí. Ami, ami. P'esei e kombersashon djawe, Si bo. pasobra si nos wak e yen ke yen, e hende e e e energia, pasobra nos ta papia di hende hòmber, hende muhé, pero eigenlijk e no ta bai over di hende, e ta bai over di energia. Pasobra si bo kue por ehèmpel e yen ke yen, no, e femi e energia ma femenino ta e yen, ta e parti pretu den e yin ke yen, ya. Anto den e parti pretu tin e ronchi blanku ku ta nifiká e ori ku e e energia femenino òf e hende muhé nos papia asina bo por tin bo mester sa ta ki momento bo ta schakel in bo energia maskulino anto ki momento bo ta schakel e uit. Pasobra ta p'esei hopi bia den nos relashon nos ta mira ku hopi bia tin botsmentu. Paso e hende muhé tambe ke disidí, bo ke disidí tur kos, e hende hòmber tin ora no ta haña chèns di por duna direkshon, pasobra un hende hòmber su su naturalesa, Awor su ki hòmber nan masculine ta energy. gosando, e hòmber ta No, pero ta gosando. real e ta. No, e ta No, dubbel, ami, e ta ami ta, dubbel. ami, Real e ta. ami splika bo Di rato ku ami ta ervaring. pensa. Ami ta pensando riba e kos ei, bo ta bisando ku Pa un hende muhé kai pa bo, pa ami anto, mi ta papia awoki di ami, pa ami por kai den mi energia femenino e ta dependé hopi por ehèmpel di e hòmber ku bo tin ban di bo, kiko e ta duna mi pa mi por kai den e energia ei. Mi ta duna bo ehèmpel. Si mi yega por ehèmpel semper nos ta bai riba date. Por ehèmpel, kada be ta ami so mester pensa kua restorant nos ta bai, ta mi tin ku saka paña pa bo bisti, ta mi tin ku saka paña pa ami bisti, Bo ta ami dun'é tambe tin espasio? ga, no, Pero bo ta dun'é mi no espasio? tin ku dun'é Pasobra espasio, mi mi komo ta hende muhé nos ke sinti, disidí. No, no, pero mi no e ta ke bin ku un disidí. idea, no, pero ami ke bai nan pa, mi ke No, bai tòg na tal. awor di ki ora ta Anto bini dat ke momento konosé bo mi? ta kibra su su energy no. Dat, anto hopi bia ta sinta ta, nan ta bisa wèl muhé tur bia ta bo ta disidí, awèl bo no disidí Nos e ta evita ora no. Pero di discusión. komo ta bisa Wak, mi? ami ke ami ke cae den bek, pasobra mi ta Sí. bisa na momento dado su Gerrit a hasi pregunta awor ei, imagina bo, pasobra mi ta kere nos tin ku biba ki realidat aki i si bo puntra ami su Gerrit nos tin ku wak dilanti tambe pa un mundu kaminda kada bes mas hende muhernan lo bai ta den posishonnan di poder. Ke men e ta algu ku e ta un shift ku mi ta kere ku si bo E ta wak difícil pa bo kambia awor sí, aki. si bo wak e ta gewoon estadísticamente mira Universal. den nos skolnan Nos ta papia di un sistema di enseñansa ku ta diseñá pa hende muhé ku ta sòru eigenlijk ora ku hopi bia mucha muhénan ta mas eksitoso den dje ku ta pone tambe ku e trabounan un tiki mas high ranking ta e hende muhénan ke men mi mi no sa si ta un kos ku nos tin ku ban bringa sino mas bien pensa kon nos ta bai work around it. Anto awor bo ta menshoná por ehèmpel e parti di un hende muhé ku ta den liderazgo ami ta kere juist despues di henter un dia ku bo ta tin ku tuma desishon ku bo ta tin ku liderá bo ke yega kas anto manera hala patras Sin tin ku tuma desishon, sin tin ku ta na kabes di algu, anto gewoon Pero ta bo bo mester ta. haña e espasio ei, loke Bo ami mester ta purba krea nifiká tambe. ta, bo mester por haña e sentido ku bo ta haña e espasio ku ta bisa bo, ey, no wòri we, m'a kushiná, bisti bo paña, ban nos ta ban un kaminda. Pero si mi yega kas, tur e kansá ei, anto puntra mi, Mama, ki nos ta ban kome we? Atrobe ke tu bai ami ta esun in charge ku tin ku keda disidí. Den Bo bo komprende? masculine Dus mi ta, energy. de ketu bai mi ta den mi masculine Pero awor energy. si nos no, si no, pasobra bo ta bisa e hende tin ku kreé pa bo. Mi ta kere ta Bo e ta mes. e ta parti tambe tin ora di kreé bo mes. Bo E ta mes tin ku parti tin kreé. ora di indiká ku te mi ta mes kansá ku bo. So awor aki e realidat ta ku pa un famia drai ta tur dos hende ta sali bai tra. Ke men e realidat ta ku mi ta yegando mes kansá ku bo. Si bo puntra mi oke ki nos ta ban hasi ora. Ke men e ta hopi den nos man tambe komo hende muhé tin ora pa indiká tende esaki ta e spasio ku ami tin mester. Òf ami tin mester awor aki pa mi gewoon Netflix en chill. Ami tin mester pa tur hende den e kas aki kuminsá laba nan mes pañanan pasobra ami no ta bai laba paña pa tur hende mas. Ke men tin ora komo hende muhé tambe e ta importante pa bo Tuma e espasio ei, anto e e e ròlnan ku mundu a, ku nos a lanta kuné, ku tabatin ku kushiná, tabatin ku limpia kas, tabatin ku e ròlnan ei ku nos ta asina wantá den dje tin ora, nos mester por ban durf di hiba e kòmbersashonnan tambe na kas e ora ei di okey. Hinka e hende hòmber e ora den e ròl un tiki mas femenino. Anto e energia femenino ta hopi importante pa un hòmber tambe tine. Dikon? Por ehèmpel, Hòmber no ta gusta papia di algu ke no ta di akuerdo kuné. E ta laga e kòki, e ta keda ketu, e ta lag'é keda stapel òp, stapel òp, stapel òp, anto un dia e ta eksplode. Òf mayoria hòmber, por ehèmpel, tin e tendensia si nan no ta gustando algu ku nan kasá ta hasiendo, mi ta pensa yori, oke, mi ta bai buska un otro muhé, anto esaki por ta por yuda pa mi Krea e nesesidat ser ku un otro hende ku mi mester. Pero ta bini dor di e falta di komunikashon, ku e parti di komunikashon i e parti sentimental i vulnerabel atrobe ta kai den e energia femenino. Ke men di, bo tin ku krea, mi ta kere tambe, espasio pa bo por pone hende hòmber ta den kontakto ku e energia ei, anto einan mi ta kere duna nan espasio Pa nan por ta vulnerabel i pa nan por ta nan mes. Ki bo ta pensa awor aki si nos si nos wak gewoon e kantidat di mucha hòmbernan ku ta lantando den kas ku nan mama so? Ke men ora nos ta papia di e energianan aki maskulino, femenino, ora ku bo a lanta anto eigenlijk no tabatin un tata presente einanan, anto bo ehèmpel e loke ku bo a mira, so ami si ta kere ku mas i mas bo ta bai haña hende hòmbernan Ku por komuniká bon, pasobra nan a lanta eigenlijk ku hende muhé, anto e partinan ei ta kosnan ku tabata hopi normal. Òf mucha hòmbernan ku ta lanta ku nan mama den kas, ku ta laba tayó, ta kushiná, ta hasi tur kos, ke men e e e e ta mará únikamente na ròlnan, e ta mará únikamente na e kosnan ku nos ta hasi, ku nos ta parti e tareanan di kas, òf e ta mará na ken nos ta den nos esensia, den nos. Ami ta ke ami ta kere ku energia ta mará den bo esensia, e no ta mará na e aktonan ku bo ta kometé na kas, ku bo ta Ku bo ta un mucha hòmber anto bo ta lanta pa ami bo mester por laba ta yo, bo mester por laba paña, ken bo ta? Mi no por ta kriando un yu hòmber den binti binti seis awoki un gai ku en por laba ta yo, en por laba paña, en por kushiná, e ta sintá ta warda un hende muhé bin hasi esaki Kon nan nos p'e. tin ku definí e esensia ei e ora si e no ta mará na e tareanan di kas òf e ròlnan òf e kimen? Kon nos ta definí e esensia ei ku lòs for di Si ta e hende muhé ta provee mas ku e hende hòmber òf si den e kaso aki ta e hende hòmber kisas ta mas engage ku e muchanan kompará ku e hende muhé. Kimen e e parti ei pasobra mi ta kere nos ta nos ta haña kosnan den nos edukashon òf den e manera ku nos a wòrdu lantá tin ora ku ta pone ku bo por òf bo no por sierto kos. Ami ta bisa mi ta un ehèmpel di mi mes, ami ta bisa mi a lanta ku un mama ku un tata ku por ehèmpel un tata hunga ku nos na mucha. Kimen un ta tin. Bo mayor ta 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 hunga spel ku bo, ta hunga wega i mesa ku bo, ke men ami konsekuentemente ta un mama, mi no ta hunga wega ku ke men mi kasá ta e hende ku ta sinta na mesa ku nan, bo hunga monopoly, bo hunga mens erger je niet òf hunga ku nan den kura, mi no ta e mama ei. Anto kaminda ku normalmente bo ta mira den den kriamentu di yu juist e mama hopi mas envolví den e partinan aki di e desaroyo. Mi no ta konsiderá ke ta hasi mi ménos mama ni ke ta hasi mi kasá ménos hòmber. Mi sa ke men e e partinan ei tin ora mi ta kere nos ta marea na ròl na loke ku sosiedat ta èkspèkt di nos kiko e mester ta. Ami ta kere den kada kas e koi ta distinto. Mi ta kere den kada pareha bo ta komplimentá otro. Juist, e balansa ta e balansa tin otro kos ariba pero balansa mester kai aden. Korekto, e balansa tin otro kos ariba pero e ta keda mesun kos. Manera bo ta bisa por ehèmpel abo no tunga ku bo yunan bo kasá si tunga ku nan. Pero tin e balansa, pasobra por ehèmpel por ta abo ta esun ku ta splika sòm si, abo ta esun ku ta hasi lès tambe si, pero por ta e no. Ke men mi ta kere den kada kas, mi no ta kere tur e kosnan ku bo ta hasi. pa ku bo yunan ta mará na e e energia kompletamente. Tin hopi kos tambe ta for di unda bo ta bin. Ban bisa e parti kreativo. E parti kreativo ta kai hopi bou di e parti femenino. Kon bo ta krea kosnan nobo, kon bo ta pensa kosnan pa hasi, ku bo ta gusta músika. Pero atrobe ta dependé di e famia ku bo ta bini. Kiko abo a haña di kreatividat einanan? Anto mi ta kere na un dado momento awor aki tin asina tantu persona ku Tur e desaroyonan ku bo mester tin ei, tin hende ku no a haña tampoko, pa mi bisa e ta sona duru, pero tin hende no haña nada na kas. Anto ora bo no haña nada na kas, e ta bira difísil. No, e ta bira difísil, pero no ta imposibel. No, imposibel nada no ta. E tipo di komishon aki tambe, pasobra atrobe, si bo no sa kon e tópiko aki, por ehèmpel, di energia maskulino ku femenino ta hinká den otro, Bo no sa tampoco na ki momento bo tin cu traha riba e skill of no traha riba e skill. Pasa haci un pregunta awor y por ehempel un mama cu ta lanta su yu homber lo bo ripara pasobra trobe karakter ta un rol. Tin hopi cos mas ta un rol, educacion, karakter, temperament. Anto e parti di energia aki hopi bia ta skillsnan cu ta por wordo siña na e mucha. Si nos wak por ehèmpel un manera pa bisa e mama ku ta lanta su yu hòmber, bo ta haña por ta den mayoria kaso e mucha hòmber aki por ta ta bo sa ta laba laba tayó, e por laba su paña, e por bira kushiná algu, pero por ta den su masculine energy e ta bai tin sierto tekortenan. Dikon? Pasobra e no a haña e figura ku ta mustr'é i siñ'é e skill di liderazgo, akshon, Go gather, bo ta ña bo awor aki si mi mira den practica hopi mucha homber insigur. Cu ta blo stens pa wara hende haci un cos pa nan. Hende pa haci cos pa nan. Corecto. Nan no ta assertive pasobra como energia masculino ta siña bo tambe di ta asertivo, di haci, bay p'e. Bo sa cosnan hopi bia cu bo ta mira el den un hende homber pasobra un hende homber den su naturalesa ta provee. E ta tuma akshon, e ta liderazgo, e ta duna direkshon na su famia. Anto mesun kos ta pasa tambe si mi kue mi mes ehèmpel, ama lanta den un kas ku mi mama so. Mi mama tabata e muhé ku mester konstantemente usa su energia maskulino mas tantu p'e provide. En dat tin un hende hòmber den kas p'e por lay back, bai den su feminine energy, bisa het komt goed. Ora nochi sera, Ora nochi sera. ku tur e spantunan di hende ku por drenta òf bo sa. Korekto. Dus e por tabata un señora soft ku ta ku ta all about emotions, bo sa, tabata keihard keihard. Anto ami ora na e momento ku e voorbeeld, e skillsnan ku bo ta hèn kas ei, ku ora bo kasa bo ta mira ku hey, mi mes ke kore, mi mes ke sinta na banda, bo ta keda bots ku bo kasá ku ku ke duna direkshon pero bo ta bo ke bisa ki ta sosodé, bo mes ke disidí, bo mes ke toka, bo mes ke baila pero den bo mes ta rabia kuné. Ora no tuma desishon, dikon pasobra e skill setnan ku bo tin ei, bo ta bo ta konfundí, bo bo ke ta e muhé soft, femenina, ku ta laga e hende hòmber disidí, habri porta pa bo, pero ei mes bo mes ke disidí pasobra ta esei bo a mira. Anto ta p'esei e palabra balansa ta hopi hopi importante. Nos ta mir'el e tambe, por ehèmpel, ku bo mira ku por, ya, pasobra hende ta di naturalesa nos mes tin ora ta balansá nos mes. Si bo mira un pareha di mesun sekso, Bo ta mira semper tin choosing sides. Bo ta mira un ta mas tin energia mas masculino, e otro tin energia mas femenino. Paso nos tur dos no por ta riba mesun energy, paso nos ta bots. Dus ta mesun cos pa pareha hende homber y hende muher tambe e ta funciona. E ta gewoon e naturalesa ta asina. Compromising, comunicacion manera bo ta bisa awor Queenie ta hopi importante pasobra e no ta e no ta un cos facil. Ami ke para ke rato na e parti ei, comunicacion. Pasobra e ta algo asina. Na mi pone casi preto cu blanco eh, bo ta mira un hende muhe su su Habilidadnan pai tabata bisa semper su lenga ta skerpi, e no tin e no tin forsa bruto ke men su forsa ta den e forma con e ta con e ta papia, con e ta expresa, esey ta su anto eigenlijk Su arma. e e si su su arma ke ta usa. Pasobra un hende homber tin forsa di curpa no? Corecto, anto e hende homber di otro banda Netamente no tin e parti ei, ke men e parti ke men ora nos a pidi balansa ei, no unicamente e ta e ta importante pa bo crea balansa, pero tin ora ta importante pa den e loke cu abo ta fuerte ei tambe den bo pareha bo bo desaroye di otro banda pa bo por yega na e balansa ei. Hende muhe hopi bia, anto mi ta kere e ta un cos cu nos tin cu bai wak den nos mes, hende muhe hopi bia por haci asina tanto daño. Ku loke ku nos ta papia, ku loke ku nos ta bisa. Nos ta papia por ta pa nos na un momento di nervio, di rabia, bisa algu ku un hende hòmber no ta lubidá nunka mas. Ke men e e parti ei di sa e poder ku bo tin den e lenga ei, ora bo papia, ora ora den bo kas bo habri bo boka, e loke ku bo bisa ei, tin ora ku bo kasá no ta por nabe ku ei nunka mas òf bo sa bo por a sigui, e relashon por a sigui, pero e E daño ku bo a hasi ami ami ke para ketu na e importansha si ke hende muhé tambe di tin ora embrace, brasa bo silensio. Tin ora e kos di mas poderoso ku bo por hasi komo un hende muhé ta wanta bo lenga. Sí, e ta, e ta, e ta, e ta difícil, pasobra e ta hopi fácil pa bo bisa, pero manera bo cuminsa bisando, e ta e único arma cu nos tin. Anto na un dado momento mi, ya, mi no sa, como hende muhento, bo ta, bo ta, bo ta zet e arma ey in ora bo sinti bo atacá. Anto tin be bo por sinti, Pero bo por sinti dolor. Ta p'esei nan ta bisa tambe, ora ku hende muhé keda ketu, ke ora bo ta den relashon ku hende muhé ku bo sinti tambe ke el a keda ketu, ken ta papia mas, bo tin korekto. No, un hende muhé ora ta papia mihó bo ta kontentu, mihó bo laga e zundra bo, laga e papia. Si, pero esei tòg, esei tòg, esei tòg no ta pone si ku silensio di ora bo tin ku skohe p'esei tambe. Pasobra tin ora, wak, dor ku nos no ta komprondé kon e hende hòmber, hende muhé Ta hinká den otro tin ora, anto bo ta aktua, ripití por ta lokualnan ku bo a mira, anto einan nos ta bai hopi fout in. Pasobra un hende muhé eigenlik tin un forsa asina inkreibel. Tin ora un hende muhé ta kere ku mi tin ku splika ku mi boka ranka kibra, bedei, pa mi kom over fuerte. Pero bo fortalesa sinta den ora bo ta soft tambe ketu i skohe tambe di di ta sumiso, manera un palabra ku hopi hende ta bisa ora bo bisa sumiso, un hende muhé ta kla pa kere no, ami ta baha kabes pa un hende hòmber, dit dat, mi ta sumiso, ma e no ta nifiká baha kabes, e ta nifiká tin ora ta den bo feminine energy i laga e hende hòmber ku bo a skohe mustra e direkshon. Tin ora ta dificil, pasobra foral si bo no acostuma, bo bo ta bisa e of segun bo bo ta mira un cos ta bay robes, pero bo tin cu fortalece e hende homber pa e ta hende homber tambe. Pasobra nos mes ta reclama, nos mes ke, e mes nos un ke, nos ta bisa e tata, por ehempel, bo ta bisa e tata mester corigi su yu. E ta korigí e yu, pero djatras bo ta sali i bisa, Bo mester a grita mucha asina! Like, e ora ei kiko bo ke? Kiko bo ke e ora ei? Bo I tin tin ku ora mi skohe. bisa asina ki vooral ku mucha hòmber, mi ta bisa e e etapanan ei ta yega ku ta e bos di tata ei tin e efekto ku e mester tin. So tin etapanan ku komo hende muhé mi ke men nos ta nos ta yuda, nos ta wanta un kaya wanneer nos ta bisa den edukashon di nos yunan, pero ta yega etapanan ku ta di bèrdat e bos maskulino ei den e mucha hòmber ei vooral su bida òf den e mucha muhé ei su bida. Pasobra nos ta pensa tin ora manera ta e mucha hòmber tin mester un voorbeeld. Hopi bia bo yu muhé tambe tin mester di mira kiko bo ta bo ta su ehèmpel. Mi ta skohe semper un tata ta un yu muhé su promé amor. Ke men hopi bia den kon abo a trat'é, den kon abo a show up den bo kas, den kon abo a lidera a ta e tata ei. Hopi bia e yu muhé di bo ei ta buska un hòmber sea ku ta parse bo. Ke men e Of ku ta kontrali di Of bo. ku ta kontrali di bo. Bo ta bai mira Depende e tambe. experiencia ke ta tin. Juist. Anto esei tin ku bisa bo tambe e ora ei. So si bo yu muhé buska yen hòmber ku no ta bon, ku abo ta wak nan ta bisa ta kia hòmbernan ku mi yu ta hinka su kurpa aki kuné. Anto e ora ei Bo bo tin sa e trabou huiswerk. ku bo mes a hinka den dje. Bo tin Bo huiswerk comprende? ei. Dus e awor mi ta pensando tambe e asuntu di por ehèmpel flip the script un ratu den e sentido ku e muhé fuerte hinter ora ku bo ke ta. Na momento ku bo pensa kon pa bo ta na trabou tambe. So awor aki nos a papia hopi di e feminine energy, pero mi a sinti un ratu ku nos a keda hopi riba e parti di famia. Anto awor ora mi skip un ratu, mi bai trabou, ku na trabou mi ta e muhé kompletamente den masculine energy, pasobra awor aki si bo mira e funshonnan ku nos tin, si bo ta na kabes di algu, bo ta na kabes di un organisashon, anto i bo tin hende hòmber ta kai bai bo, Na un dado momento bo ta sinti bo tin ku kai den e energia maskulino ei. Pero na trabou, kon ta ora bo ta den un ròl di liderazgo na trabou, anto bo tin ku flip the script na trabou tambe pa bo por kai na trabou den energia femenino kaminda por ehèmpel Komprenshon. komprenshon. Ne, ne mi sa bo, mi, mi no Kon bo ta sa, mi mir'é? no sa si realmente liderazgo femenino bo por yam'é meskos ku liderazgo maskulino. Ke men e ta, e ta algu mi ta kere probá Maskulino ku ta ora bo tin un energia hende maskulino. muhé hopi bia na kabes di organisashonnan su enfoke ta tòg mas riba e parti humano. No ta kita ku bo ta bo ta kumpli ku e tareanan ku bo tin di kumpli kuné, pero un hende muhé di naturalesa ta un tiki mas preokupá ku Na mi un na mi kami pregunta un ratu. Si bo ta hende muhé anto bo ta den e ròl ei, anto awor aki bo ta bai wak bo mes komo hende muhé, pasobra mi ta kere si bo mira tin be hende hòmber den liderazgo ku hende muhé den liderazgo, hende muhé tin ora ku nan mes nan ta hopi severo, hopi streng. Me ora bo wak bo mes kon bo ke deliver e trabou, kon bo ke, un hende hòmber por ehèmpel mi ta bisa un ko por ta tin dies blachi, bo tin ku puta na un tal manera, e hende hòmber ta ah ke di nuebe ke di dies no ta bon laga e koi bai asina. Pero bo ta ripará ku ora bo E tin un hende kontesta. muhé E den manera ku hende muhé ta traha. liderazgo, e manera ku e ta traha, e manera ku e ke strukturá, E e kontesta ta manera ku e fásil. ta e ta expect pa tur hende tambe kumpli ku e kos na manera Paso bo ta ke. paso bo ta bezig ta funshoná fuera di bo energia. Korekto. Dus e e kontesta ta fásil netamente lokual nos a papia Anto kon basta hende ratu. muhé asina ta haña Paso su no ta bo balansa? naturalesa pa ta Lider, de liderá, facto. streng, kiko. E no ta e no ta naturalesa. Dus ora ku p'esei tambe bo tin wak bon. Paso too much masculine energy ta pone ku hende muhénan den den liderazgo Ta fail. ta di stress, Anto nan ta ta fail. burn out. E koe mi kier a Nan di yega na dje. Bo a Sí, menshoné paso awor dor aki. ku e no ta Sí. bo naturalesa. E hende Korekto. hòmber su naturalesa ta di liderá, provide, akshoná. Hende hòmber hopi bes por ta un hende un hende na trabou por ta nos ta drenta den un konflikto na trabou ku un hende, e kos ta keda kansa nos. Sí. Un hende hòmber Yega bisa ta bo yega kiko bisa kiko tal tal i tal tal i tal, tal el a i bai tal su asina kas ke e ta kua kla ki ta ke bai koi. tambe anto Kla. nos ta kla. Paso e ta su naturalesa, pero odor ku nos ke ta nos Nos ke ke hunga mustra, ròl di nos por ke hasi kos demostrá sí. ku nos meresé e rèspèt ei, nos tin liderazgo, nos tambe por mesun ku hende hòmber, nos tin siña realisá ku nos di naturalesa no ta den e energia ei. Bo no por keda biba den e energia ei. Bo No, por pasobra bo ta bira malu Sí, segun mi. bo ta Ke bira nos malu. tin, ke nos tin ku yega na Mes dje ora hende muhé no tin ku ta den Sigur ku sí. kon nos tin ku mira E e ora? balansa e ora ei ta hopi importante ora komo hende muhé pa bo tin un bon balansa Of e den e ora ei. kompania bo mester tin un balansa. Ku bo bisa por ta lo bo mester tin un hende muhé, pero e mester tin un hende hòmber banda di dje. Como ta Kisas mir'é? tambe, esei na asina tambe. Dus tin diferente Te manera forma mi pa ta bo kere yega na forma e pa bo balansa. por tin e balansa Sí. pa bo mes tambe. Bo sa bo ta na bo ta na kabes di un organisashon na moda di papia òf di un departamento òf whatever òf bo tin algun hende bo ta supervisor whatever. Pero bo mester por delegá e trabou òf por ta bo mester tin por ta den bo team. Inspraak ku bo ta puntra tin ora por ta Sí, ami ta hòmber sí. mi ta bira puntra un gai ey Carlos ki abo ta pensa di tal i tal kos. Korekto. E ta Pa bo sano tin e tambe. E inbreng ta di e sano otro tambe. E ta invalshoek sano. di Pasobra e komo hende hende muhé hòmber. bo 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 por no ta tin tur e kaba. invalshoek di Hende e hòmber nòmber. tambe hoor. Sí, Hende hòmber tambe. No ta korekto. bai pa hende muhé so. Hende hòmber tambe. Tambe tin medio un kompania tur strak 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 anto hende muhé ta bisa ey dia di mama ta yegando nos tin ku kumpra tòg un regalo pa e P'e hende mama muhé ku nan. ta traha aki den pasobra ta un kos ku ta pas'é forbei Gewoon. Gewoon. Sí. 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 Nos papia di liderazgo pero mi ta kere bo tin tambe otro rolnan den nos comunidad cu ta pidi tin ora di nos anto ya mi ta kere nos a para ketu na e parti di famia of na e parti di e bini di bo ey pasobra bo ta sali for di esey anto na e pone asina ki ora nos papia di diferente otro funcionnan cu hasta cu no ta den liderazgo si nos nos mira e hende muhe con e ta show up con e ta duna servicio con e ta trata na momento cu e tin cu yuda ke men e E parti ei, e parti karismátiko. So si nos, si nos mir'é gewoon, ami, ami no sa, no ta djis den liderazgo, ami ta mir'é ku nos ta man'é karesé di dje, anto ami ta mar'é mesora bèk na loke bo bisa na komienso di programa ora bo ta bisa e realidat di nos pais ta ku nos ta biba ku un kantidat di hende muhé ku ta sali tur dia for di nan kas, wèleswar komo kabes di e hogar ei, pero e ta pone e ora ei Ku ora ku nan sali ei, e soft life ku bo ta papia di dje ei, nan no ta bibande, pasobra nan tin ku lanta wak kon ta paga awa, kon ta paga koriente, kon ta paga hür, kon ta paga e hipotek, kon e yunan ta bai kome. Ke men e parti ei no ta parti di nan realidat i konsekuentemente ora ku bo ta den kontakto ku nan, ya sea den servisio ku bo ta tuma nun kaminda, bo ta wòrdu yuda den un restaurant, den un pakus, den un tienda, e servisio ku bo ta haña tambe tin ora tin e karga ei kuné. Bo ta sintié. Sí, esei ta, esei ta, esei ta un otro un chapiter. Pasobra, de facto, ora bo bai diferente caminda awor aki, mi ta kere gewoon esei ta henter E e bida bira lifestyle cu duro. nos ta bibando gewoon den Corsou E struggle. actualmente. E Esei ta struggle ta struggle, real, manera nan ta struggle ta bisa. real. Anto esei ta pone ku e ta bira hopi difísil tin be pa ora hende ta na trabou, paso tur e trabounan kaminda bo ta bo ta den kontakto ku hende e tin ke ber ku energia. E e manera kon bo ta sinti bo, esei ta loke bo ta transferí tambe. Si bo ta na trabou anto bo ta sinti bo kontentu, bo ta transferí esei, bo ta atendé ku bo klientenan, bon tardi, kon ta bai, mi por yuda boso? Pero si bo ta na bo trabou anto bo kabes defakto ta na kas, Pa bo kòrda riba kosnan ku bo tin ku proveé, anto te ainda bo tin ku bai kumpra pagatinu, bo tin ku kòrda ku bo tin, pasobra awe ta bintitres, bo tin ku yena bo tanki, bo tin binti florin so, bo tin ku kumpra pan, bo tin ku kumpra belèg, bo mente ta riba un otro un tur. Anto de ami ke para ke tin nan pasobra nos ta papia di reset i e importansha eigenlijk tin ora di wak pa nos mes. Ami lòs for di energia maskulino femenino mi ke para ke tur nesesidat di wak kiko nos nesesidatnan ta. Ora bo ta sali mehinta ei of ora bo ta draai ku bo famia, den bo trabou, whatever e ta, kiko, ki nesesidat ami tin? Anto mi ta kere esei ta algu ku nos tin ku ban skucha mas tantu ora ku nos ta, ora ku nos ta wak nos mes, ora ku nos ta show up na kas, na trabou, unda ku ta, ki mi tin mester? Lòs for di e ròlnan, lòs for di e e loke nan pone mundu ta verwagt di bo, gewoon Ami awor aki ta den, manera nos bisa, in touch ku e parti interior ei di bo, ku ken bo ta, kiko ta hasi bo kontentu, pasobra tin ora mi ta kere bo por bo por traha tambe riba e alegria chikitunan ei pa bo mes, si bo sa tende esaki ta algu ku ta hasi mi kontentu, bo sa ku na momentunan ku bo ta sinti bo un tiki pisá, un tiki kargá, bo por hasi e kosnan ku realmente ta ta hasi abo ei kontentu. Si nos papia di futuro, anto papia di e energianan aki ku boso ta menshoná, boso ta kere ku nos ta ban logra balansa òf nos ta ban kai den un desbalansa aun mas grandi segun tempu ta bai? Mi ta kere segun bo ta atendé ku e tópikonan aki dikon pasobra nan ta tópikonan moderno, laat mi bisa asina. E asuntu di energia aki ta algu ku di último tempu ku hende ta konsiente di dje. Ban bisa ku ta kuminsá yega serka nos aki na Kòrsou, energia femenino i energia maskulino. Pero, na momentu ku papia di e tópikonan aki, anto duna splikashon riba nan, anto ku hende ta mira, okey, Ami ta akinan awor aki, pero lo mi no ta ke ta akinan, mi ke ta akinan. Bo por hasi eskoho e ora i konsiente den bo mente ora bo ta den un sierto situashon, manera Sugeir a bisa awor, bo tin ku bai krea espasio. Anto awor aki si bo ta konsiente di dje, anto bo sa ku bo ta den sierto ròl, ora bo yega kas, si por ehèmpel nan pidi algu di bo, bo ta bisa, hey, bo ta rekonosé, awor aki mi ta hopi den energia maskulino, mi tin ku switch un ratu. Mi tin ku duna espasio. Ke men tur e kosnan aki ku nos ta papiando di dje, ami ta kere ta kosnan ku poko poko bo ta bai birando konsiente di nan, anto purba ketu bai pa bo bira mihó den loke bo ta bisa, e kos aki mi no ta dominá ainda. Pero mi ta kere si ku ta hopi importante pa bo purba keda krea balansa, pasobra hopi fásil den e bida ku nos ta bibando aktualmente bo por pèrdè bo mes. Bo por pèrdè bo mes komo hende, bo por pèrdè bo balansa tambe. Bo por pèrdè e kosnan ku realmente bo ta bisa, ami ta gusta e kosnan akí. Anto, bo por pèrdè bo mes koriendo tras di e bida ku bo ke logra, e proveé ku mi tin ku proveé. Anto e ora ei ta resultá ku bo ta bira wak bo mes bèk di ora di paden, anto bo ta pensa, mi ta bibando òf mi ta eksistiendo? E balansa, ami, ami, ami ta ke, ami ta contento ku bo ta menshoná e balansa, pasobra mi ta kere, manera nos a kuminsá stay tambe, e balansa ei pa tur hende ta diferente, i mi ta kere ku segun bo ta krese, segun bo ta mira, bo ta menshoná temperamento di hende, por ehèmpel, poko rato na Isugeira, bo tin un grupo di hende ku gewoon esei ta ken nan ta den nan ser tambe, no mará na Mi ta un hende muhé òf mi ta un hende hòmber, nan tin plaser realmente tambe den kisas liderá. Nan tin plaser realmente un otro tambe ta un persona ku di karakter e no ta un e no ta un lider. Anto bo por haña bo ku netamente den e pareha ku bo ta bo ta skohe ei, abo ta un lider komo hende muhé, bo kasá no. Ke men e ta bai uiteindelijk los for di e rolnan, mi ta kere e ta bai pa kiko ta hasi abo autenticamente abo. Ke men e no ta e e e pensamentu ku komo hende muhé lo bo ta mas kontentu si bo ta sintá na kas of si bo ta bezig ta wak e yunan. Mi no sa si tur hende muhé lo ta kontentu djesei. Mi no sa si No, no mi no asina sa si manera bo ta no, bisa. pero ke men un un manera di bisa, E pasobra e e e ta e aceptacion ta ta e ta zona importante. kasi manera kos ku den den bo kor komo hende muhé ta sa ki bo tin mester, ta sa ki bo ta kiko, No. dus No, no e asina, Pero ami e no mira asina. aceptacion ta hopi importante, si. Korekto. Pasobra por ta tin kasnan ku no ta tradishonal, tin hopi kas. Por ehèmpel por ta tin tin kasnan por ehèmpel ku I nan nos ta ta bai drai haña nan felis, ka i nos ta bai nan haña ta nan drai mas. felis, Yes. por ehèmpel si por ta e kasá ta keda e hòmber ta keda E ta kas, ku kushiná, yunan e e ta ta wak kushiná, muchanan. E kasá ta esun ku ta. ku ta traha i prove provide. pero nan ta den Pero nan balansa tin un sí. afsprak. Nan ta Korekto. den balansa. Si no ta Korekto. hasi ku e hòmber ta ménos No. òf laga. Por tanto bisa bo sa p'e temporada aki dor ku abo trabou ta permití esei, ban hasi esniki. Ta komunikashon, kompromiso. Bo sa unda kos ta bai robes? Ora nos kuminsá kompará ku loke tin afó. Ora bo bai kompará bo mes por ta ku e serinan ku bo ta wak, e hòmber ku su bachi, ku su kiko, ku su kiko. Bo ta kuminsá kuestioná bo kasá, bo ta kuminsá kompará bo mes por ta ku otro hendenan afó, ku bo ta bisa ata e mi amiga su kasá si ta. Einan e kos ta bira un problema. Anto esei ta daña masha hopi bida mes ora bo bisinta kompara. Whatever works for you den bo kas, Ta bon bo pa bo. balansa, Esei ta bo di bo. trankilidat, lokual ku ta di bo, lokual ku ta hasi abo felis. Anto esei den e komunidat chikitu aki komo Kòrsou, nos ta laga nos mes wòrdu di sleep dor di esei hopi bia di lokual hende ta pensa. Ki bo tin ku nes? Kiko hende ta pensa? Abo ta felis den e situashon ku bo ta? A Bo kasá ta satisfasé bo manera mester ta, abo ta dun'el e atenshon, e ta duna bo atenshon, bosan ta komprondé otro, bosan yunan ta wòrdu lantá or what not, e mester ta kasá tampoco, bo pareha, whatever, hende ku bo ta forma bo bida kuné. Bo sa kiko ta laf? Na momento ku komo hende muhé bo bira asina hard i bo ta sinta kompará bo mes lokual ku tur tin afó, anto bo ta Infelis. Pasobra bo ta sera bo mes asina tantu ku niun hende hòmber no ta aserká bo. Kos ku nos ta mira masha hopi mes. Masha young professionals, mucha muhénan bunita, bon trabou, tur kos, outo, kas, in place. Pero no por klara ku yun gai. Ta bai midlife ta dal nan, nan por keda kla ku un gai pasobra nan tin eksigensia di djariba te abou. Kiko lo bo bisa e muchu muhé ei ku Pasobra ta e wak gai, bo paso aki? bo ke e Kiko lo bo gai. bisa e e e muchu muhé ku ta wak be awor aki ku ta Kiko den lo e mi bisa e muchu muhé situashon ku ta ei? wak mi? Sí, Bo kiko? Bo sa sa? bo pensa algu? Ami ta kere mas ku tur kos den e búskeda di un pareha òf no e pone asina aki komo hende muhé mi sa ku bo ta buskando. Mi ta kere un pareha tin ku haña bo. Laga nos kuminsá einan. Bo ta kere ke hende hòmber tin ku haña bo? Of Sí, como mi, ta? a- Mester sí, persu a- bo. mi- sí, mi, mi sa ku E ta ora mi ta sali ta buska un persona. Pero ora kende nan Ami ta- cambia mi den sa, esei, mi sa. sí. E ta, e ta pa ami in ieder geval, nee, pone esaki aki, si bo papia di atrobe e naturalesa ei, e naturalesa masculino E tin homber ta e necesidad hunter. di e, di e, e jagmento ei. Jagmento. Ke men, na mi pone esaki aki, los for di kon e parti ei ta bai, mi ta kere mas ku tur kos den relashon nos mester ta buskando hende ku, Na ami pone esaki aki, ku kua karakter ta e loke bo ta buskando. Tin ora e listanan ku nos ta traha aki, e kosnan ku nos ta buskando, e lokenan ku nos ke mira di parti eksterior, pasobra tur loke bo ta menshoná ei, ora nos ke mira e hòmber ku su bon trabou, nos ke mir'é ku su outo, nos ke mir'é ku su kas, nos ke mir'é ku sierto kos material in place, Mi no sa tur ora ku e karakter ke ta bini kuné ei ta un kos ku bo ta willing pa biba kuné. Mi no sa tur ora si ta un persona ku lo gun bo, pasobra komo hende muhé ku a traha, ku a hasi tur esfuersonan aki, bo tin bo biba, bo tin bo bo karera, kisas ku bo tin plaser aden tambe. Ata bo awor tin ku ban scale it down un tiki pasobra e persona aki ta haña ku su karera den e kaso aki ta mas importante òf ku su. Anto e ke hasi bo huisvrouw, anto por tabata un Einan muhé no studiá. sa, pasobra e hòmber maskulino maskulino ku. Abo ta buska i por ta e ke pa abo ta femenino den bo feminine energy. Correcto. Pero abo no por ta den bo feminine energy pasobra bo ta Ta un boss pesey ora bo lady. no ta hook up, ta un E boss no ta lady bira bo ta nada no. no. Juist. Bo komende? Pero sho nan, naga nos no bamos, bo sa ki mi a kòrda riba dje mesora ora ki nos papia over dje esei, e awor ki awor ki pió ora nos ta tene nan ta papia over di hòmbernan shòshi. Ke mendi Hesus ei. Saludo. Dus la danki Dios nos a papia otro un banda pa mira ku sho nan, esei nan no ta importante, importante ta bo felisidat ta importante. Basta abo ta felis. That's what counts. Pero Shona. ora ora bo menciona e Aha. parti ei, mi ta kere berdad bon ku bo menciona pasobra Sí. ami a menciona karakter. Anto mi ta Aha. kere ta importante pa den karakter nos ta duidelijk si ku un homber ku ta ku ta biba riba bo kustia ku no ta un homber ku karakter. Ke men pa pa even voor alle Pa abo, duidelijkheid. pa abo, pa abo. Pasobra por ta tin muhé bon duru i traha Ta ora. ta mi, E ta ta mi. kohe e homber i Ja, tum'é, ja. Ta mi, kri'é. ta mi. E homber ta tira te masha lif, nan ta Sí, si bo ta draai. klará, bo ta buskando amor, Sí, e homber. sí, bo ta E homber buskando ta- Basta love. bo ta felis, bo felisidat Sí. ta konta. Ja, ja. Queenie, bo kabei keda heavy Ah, awe. net mi ta bin bisa, mi no ta verwacht e show aki sera. Sí, un Anto mi no compliment. ni un No, compliment. no, Pocahontas, muchanan Pocahontas. Danki, danki, danki. Un saludo special pa Nena, ayanan na Monseñor Nieuwenstraat, cu a duna mi awe e look di Pocahontas aki, e di Queenie. Ban cambia bo style un tiki. Dus e style a cay na agrado. Yes. Sí. Dus un saludo pa Nena, pasa seca dje, un señora pata pati pasenshi. Ku bo ideanan e ta ready pa yuda bosan. Ey, bosan tambe por join kualke bia asina de Sigur facto. no, sigur no. Nos ta kontentu Aplaudí, ku sí, nos ta sigur, hiba sigur. e tipo di kòmbersashonnan aki, ku nos ta papia riba e topikonan aki, anto ke ta hasi bo un tiki mas konsiente tur dia ku nos ta biba, nos ta biba pa loko. Nos ta biba kada be ku e idea di drecha i di mehorá nos mes, desaroyá nos mes. Pues esei ta e meta final ku Reset Sessions tin. Ok, p'esei lo mi bisa e ora ei danki un bia mas pa sintonisá Reset Sessions. Ketu bai, primi e kampanita einan, follow nos, nos ta sumamente agradesido. Danki i te un otro edishon.